lalela ifunda impilo usemngaka babuza abantu abadala ukuthi yini ekudonsisa kanzima namhlanje amaphutha awenze na 18 years amaphutha awenze igazi ligijima ambambile manje igazi selikhathele yiwo akhuphula ushukela namhlanje amaphutha awenza yiwo amaphutha awenza kumnandi ngoba there are times bafowethu kwama mistake awenzile ayobe yisitha sesibusiso sakho sindisimpela umuhle yonke into yenza kahle ulibambile ivangeli kodwa into zakhe ayihlangani ngenxa ukufisa ukuya enkonzweni ubanje ukuthi akekho umuntu ozokubambela ingane ulizwe imvuselelo kusho ukuthi waphambanisa ikhathi kumele uhlale uzudansa endlini uthi uJesu nali ithuba livela uthi ubuke iwasho uthi hayi isikhathi asikafiki yabona into yokujaha ukuba mdala ijaha ukuba mdala lento yakho yokujaha ukuba mdala usuka 45 years usufisa ubuyele e-university kwathi kumele uye e-university wacathi umdala wena wakajima ohlala eThekwini ohlala eGoli ujaha ukuba mdala lento yakho yokujaha ukuba mdala ufuna ukuba mdala wena usumdala ke manje kunjani manje usumdala ke manje kunjani manje usumdala manje yocela uzofaka i-uniform sebe understand nothisha ukuthi hayi singamgundisi ikhanda ngoba asingamgundisi ikhanda ngoba asingamgundisi ikhanda njalo uma ufika egeyithini uyamqaqa isikhwama ufaka iduku esikhwameni waxova ikhathi wathi una 16 years wangabambeka wangalawuleka ethi uma wakho uyakutshela nawe uyamtshela wawuphuma uhambe ubuye mawusuthanda mawuthi hamba uyahamba mawuthi buya mawuthi weekend ufuna ukuyichithela ekhaya akekho umuntu ozokubuza akekho umuntu ozokutshela ngalinye ilanga mfowethu ngalinye ilanga dadewethu uyasikhumbula leso sikhathi kusho ukuthi empilweni awukho reverse you wasted the opportunity isikhathi sabusha isikhathi sokuinvesta ukuze mawusumdala usungangomama ungema udla ama-benefits ukuthi abantu babejabule phambi kwakho wona uyiqoqile uyibambile babephuma bebhekelela wena ufocusile ulinde isikhathi manje mukoyikofa ikhathi kuphambana izinto ngenhlanhla nina nikuleyo opportunity yokuthi ningayixovi izinto yabo nje bakuseyisikhathi sokuthi funda njengoba kuseyisikhathi sokuthi funda yenza njani musu ukuqhamuka nenye into eceleni isikhathi saleyo nto noma ngaqhamuka yiphi opportunity wena yenza njani funda otherwise uzophambanisa ikhathi wena usuthi ngifuna noma yini ningizwele noma yini ningizwele
kube nekhona nesitolo bekufaka phakathi uvuke ngo2 wenza ama fried kuseni ngo5 sekunamagwinya avutha phe uwe wanika isikhathi sokufunda walala ngo5 ngo2 twavuka wenza amagwinya abasebenzi fanele bedlula la emsebenzini sebethenga amagwinya wanika ithuba wangalisebenzisa kuthiwa kuyafundwa kuyabhalwa esikoleni wena uneskhathi ulele awenzi lutho awenzi homework awenzi lutho awunasikhathi uphambanisa ikhathi mase kumele uenjoy ukulala bese ziyakhala sobuyiselwa kuleyo nto yasekuqaleni